Ma ikka tuletan alati meile ka meelde, et meie põhiülesanne ei ole mitte... päris hea kleid. Väga hea villu. Kõik see videovärk on tibents ja see ei ole meie peamine ülesanne. Vaid meid on täna kutsutud siia, et olla osa nende kahe erilise inimese elust. Olla osa sellest, mida Jumal täna siin teeb, et ta loob taas inimese meheks ja naiseks.
They don't need no electric.